saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩkwatya nĩwatinda nesa mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba nĩ syavika saa 7, saa sya vaa kwitũ Kenya. Nĩ ĩvinda ĩseo ya kũnengelelya maũvoo ma w'o maĩkĩĩthye makele mavuti mombanĩtw'e na kũetwe kwaku nĩ andĩki na asomi ma maũvoo mena ũtũĩka wa ũmbany'a na ũnyaĩĩkya wa maũvoo. Neenene naitũ kwĩsĩla mĩtandaonĩ itũ ya mĩkũmũkanĩlya Mũtongoi TV kana kwĩsĩla namba ũtũmani mũkuvĩ 23915. No ũtũnenge woni waku ĩũlũ wa maũvoo ala tũkũsomea mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Nĩtawa Stephen Mwema na twambĩĩa kauntinĩ ya Makueni, vala ngavana wa kaunti ĩsu ya Makueni, Mutula Kilonzo Junior, wakany'a athũkũmi ma kaunti ala mateũthũkũma ũndũ vaĩlĩte kana nĩmeũvetangwa wĩanĩ. Mutula aneenie kĩĩ kyathĩnĩ kya kũĩthya kĩthitũ maovisa anene ma mũthya kauntinĩ ya Makueni, ayasya kana kaunti ĩĩ ndĩsa kũleelya ĩkanda kĩthitonĩ kya kũthũkũma mwene nthĩ. He knew these things. God knew that Moses. We will be judged, ladies and gentlemen. You know, when I worked in parliament, and I use this example even for the people working in Makueni, some of the people that used to tell us, "No, now, they will come and go." Watatuacha tu hapa. It's a mentality at public service that if you are permanent and pensionable, you are like a tree. You are not going anywhere. So you work the way you want, not under the governorship of Mutula Kilonzo Junior. There's nothing permanent about you because I am on contract for 5 years. And in the next 5 years, I must go out to the public and explain why I should get another 5 years. So why should you tell me you're permanent and pensionable and you can't work? Kama mimi nitajibu maswali, si hata wewe pia utajibu maswali. But utajibu maswali kabla hatujafika huko. Tutapambana kabla ifike hiyo saa. So I'm asking all of you, like I keep saying, kwĩtũma. For the first time, we now have a CEO public service. First time. Sasa public servants tumewaweka kwa darubini, tutawanyorosha kabisa. Hapo sasa hakuna mchezo. Tũisonga na mbee, mwene kĩvĩla wa nzama ya maũndũ ma ũiiti kauntinĩ ya Masakũ, Vincent Mutie, katĩ wa angĩ, nĩmakwatĩanĩa na matakĩtalĩ na manasi kũlilikana mũthenya wa mbio kana World Kidney Day. Kyathĩ kĩĩ kĩtwaiwe kana kĩtwaiwe sivitalĩnĩ wa Level 3 Kakũyũnĩ, Kangundo, kauntinĩ ya Masakũ. Na maũvoo andũnĩ maitũ, wĩthĩe nĩmamanya nzĩa ila maĩle kwĩka mesiĩanĩe na ũwau ũyũ, syĩndũ ila maĩle kũekana nasyo, tũsyĩtaa kwa Kĩsũngũ lifestyle, ila maĩle kũekana nasyo nĩ kenda wĩthĩe nĩmaolanga kwĩtha matonya kũkwatwa nĩ ũwau ũũ. Tũyasya kana twĩenda kũ reduce risk katika andũ maitũ kwĩsĩla ũmanyi wa mũwau ũũ wa mbio, na ti mbio syĩ syoka, ikwatĩanĩe na maũndũ maingĩ tũsyĩtaa kwa Kĩsũngũ non-communicable diseases. Ve ũwau o na wa sukalĩ, ũla naw'o nũtumaa o mbio syĩthwa na mathĩna. Kwoou maũndũ aya nĩmo tũenda andũ maitũ mambĩĩe kũmanya, na kwĩsĩla mbunge yitũ ya Masakũ, nĩtwĩtha tũtonya kũmbany'a andũ maitũ, kũ create ĩla tũmĩtaa kwa Kĩsũngũ awareness, ũndũ andũ matonya kwĩsiĩĩa, na ũndũ andũ matonya kwĩkala, wĩthĩe mainakwatwa nĩ ũwau ũyũ. Siku ya leo tunaadhimisha siku ya figo duniani. Katika Kakuyuni Fraternity tumeonelea tufanye hafla yetu siku ya leo. Tuna furaha kuu, manake kuna wale ambao wanakijiji wa hapa wamekuja kwa wingi, ndio tuweze kuwa na mafunzo mengi kuhusiana na juhudi za kupigana na ugonjwa wa figo. Ni vyema kupigana na ugonjwa huu katika kijiji, katika community. Ni vizuri watu waelezewe na wafunzwe kabisa jinsi ambavyo wanaweza kuzuia matatizo haya ya figo. Numĩte Health Center ya Kakuyuni, vala tũsomethetw'e ũwau wa mbio. Ũwau wa mbio nĩ ũwau ũtonya kũvoa kũlingana na kũsiĩwa, na ĩngĩ nũvikaa vandũ ũkalea kũvoa. Kwoou nĩ ũwau ũla ũtumĩte andũ aingĩ nthĩ yitũ ya Kakũyũnĩ na nthĩ, the world yonthe, ũkesa ĩthĩa ũwau wa mbio wĩna mathĩna. Ũwau wa mbio nĩwĩthĩĩtwe na mathĩna kwĩsĩla atumĩa akũũ, atumĩa, ona iveti ngũũ, andũ ma mũika, ona syana nini. Twĩsonga na mbee, ene nthĩ ala mekalaa kĩsionĩ kya Parkson na mavetangiwe kana mavetangiwe kũnengana mwanya wa kwaka nyũmba sya matukũ aa na sya thooa mũnini nĩmatwaisye maandamano kwa kĩla meũweta kana ũũngamĩi wa mũlati ũũ nĩwamakengie kana makanengwa ĩvuso ya mbee kũkwata nyũmba ii syamina kwakwa na kwa thooa mũnini. Maineena na andĩki ma maũvoo ĩtina wa kũtwaisye maandamano kuma kĩsionĩ kya Pembe za Ndovu nginya maovisinĩ ma ngavana, nĩmenda silikalĩ kũlikĩlĩĩla katĩ makwate aki. Kwa jina naitwa Sakina Bahalul. Mimi nilikuwa nikikaa Baxter. Naomba serikali, kwa vile sisi watu wanyonge twadhulumiwa, sisi turudishwe Baxter, turegee kwa tenant purchase. Hatuna uwezo wa kulipa loan za benki. Naomba kwa serikali yako Bwana Ruto utusikize kilio chetu, kama vile ulivyosema affordable housing. Yawezekanaje sisi watu wa chini tutupwe tukae juu juu kama ndege, wenye pesa ndio wakae mjini? Sasa twakuomba Bwana Rais, kilio chetu ukisikize, tupate hizi nyumba, tuwe first allocated on tenant purchase. Hatuna pesa za kulipa mortgage. Watu wa Pakistani wale ambao waikiishi pale hawawezi afford nyumba kulipwa kwa miaka miwili. Na 60,000 tulikuwa tumelipa tayari. Mbona tupokonywe nyumba ziuzwe watu wengine ambao wamekuja na mapeni mamilioni? Mbona walala hoi waonewe mpaka saa hii? Na tulifurushwa kinyama sana. Our rights to privacy was infringed. Hata ile right yetu ya kuseek an appeal ilikuwa infringed. Allocation ya kutulocate nyumba zikiisha kwa mwaka moja, lakini hao kwa lugha zao wanasema ilikuwa ni miaka miwili. Miaka miwili imeisha hivi, hii miaka miwili imeisha hivi. Sasa tunaomba watupatie hiyo relocation allowance. Wakisema tutangoja mpaka hii nyumba zingine ziishe, ni sawa sawa. Wakisema tutaenda phase two, ni sawa sawa, lakini ile relocation allowance ya kutufanya sisi tuendelee kusubiri, watupatie. Kupata chumba katika pale Pakistani, lazima uwe una qualify kupata mortgage. Na mortgage, ukienda kwa banks, wengi wanakuambia lazima uwe unapata mshahara wa zaidi ya 100,000 kwa mwezi. Ni wapwani wangapi ama ni Wakenya wangapi ambao wanapata mshahara wa kiwango kile? Na kama ni mpaka uwe una kiwango kile kila mwezi, je, ni Wakenya wangapi wataweza kunufaika na miradi hii ya affordable housing? Na kama haitafaidi Mkenya kawaida, kwa nini basi tunatumia ardhi ya umma, tunaibadilisha kuipatia wawekezaji bila kufaidi umma kwa ujumla? We call on the county government of Mombasa to implement the urban renewal project by adopting the low-cost housing concept that has been programmed and mooted by the national government. We call on the National Land Commission and Ethics and Anti-Corruption Commission to explain its failure to address the issue of the irregular and illegal acquisition of public land. We call on the Ethics and Anti-Corruption Commission to protect public assets from being irregularly allocated to private individuals to the detriment of the greater public. Tumestuka ya kwamba jana rais alimpa nini contract ingine kwa Shebala, sehemu za Nairobi. Kama mtu ameshindwa kufanya haki yake, kufanya kazi yake kwa usawa na kwa haki, kwa nini amepewa contract ingine Nairobi? Sasa labda anapeleka hiyo ufisadi mpaka Nairobi. Labda iko mpango kati ya serikali ya taifa na yeye mwenyewe. So that's a problem. Why is President Ruto giving this contract to Shebal? And Shebal has already messed up in Mombasa. Yes, no, he'll mess up in Nairobi. Yes. Na ĩndĩ twĩthi ngalĩko sya Kitui, mũyumbe wa Kitui kya Ĩtheo Rachel Kaki Nyamai nũwetie kana mo ta ayumbe ma kyama kya Jubilee kĩla kĩ ngwatanĩonĩ ya Azimio One Kenya mayĩsa kũtwaĩsya mĩatĩanĩo ya malelũnĩ ĩla ngalĩko ya ũlei ĩvanĩte. Kaki Nyamai easya kana mĩatĩanĩo ĩĩ ndĩsa kũete maendeeo kwĩ mwene nthĩ na nĩmeũthũkũma na silikalĩ ya Kenya Kwanza ungu wa Mũsumbĩ Doctor William Ruto isio syoo ikwate maendeeo. Mũyũmbe wa Kĩtui kya Ĩtheo Rachel Kaki nĩwaweta kũkwata mbau mawendi ma ngwatanĩo ya Azimio One Kenya Alliance ma kũvũa silikalĩ ya Kenya Kwanza kwa itonya kũetee mwene nthĩ maendeeo, namo ta ayumbe ma kyama kya Jubilee na kĩla kĩ ngwatanĩonĩ ya Azimio mayĩkwata mbau mawendekethyo asu, ĩiweta mo meithũkũmana na silikalĩ ya William Ruto. Nyie ta mũmbunge wa Kitui South, nenda kũkwatĩanĩa na silikalĩ ĩla ĩ kĩvĩlanĩ, ĩla ĩtongoesw'e nĩ mũsumbĩ wĩtawa William Samoei Ruto. Nĩkĩ? Nũndũ wa kwĩthĩwa andũ makwa thĩna ũla wĩ me naw'o, kwĩna thĩna wa nzaa, kwĩna thĩna wa kĩw'ũ, kwĩna thĩna wa school fees, kwĩna thĩna wa andũ maitũ mavĩtũkĩtye myaka 70 na mayambĩĩa ũnengwa mbesa sya ũsee. Kwĩna syĩndũ nĩvoete kuma katika silikalĩ ila sya national government. Kwĩna thĩna wa kĩw'ũ. Kũu nenda kwasya nyie ta mũmbunge wa Kitui South na ta nĩ ũmwe katĩ wa ambunge ala ma kyama kya Jubilee, nĩ kana ithyĩ ta andũ ma kyama kya Jubilee twaĩtye kana ithyĩ tũyamba kũthi streetinĩ, tũthi tũkumange mũsumbĩ nĩ kana atũnenge maendeeo. Kwoou twaĩtye twĩkwatĩanĩa na silikalĩ nĩ kana wĩthĩe nĩtwatetheanĩsya katika maendeeo ma ilĩo mbunge sitũ, nĩ kana wĩthĩe andũ maitũ nĩmakwata syĩndũ ila maĩlĩte kũkwata. Nũndũ ndikwona ũla ũndũ nĩtonya kwĩthĩa ngĩthi streetinĩ, ngĩkya mavia, ngĩkĩswa tear gas, ngĩthi nĩsembete, na ngĩsyoka ngĩthi katika silikalĩ ĩsu ngĩmĩemba ongelele bursary. Kaki aweta kĩ kavindanĩ kala ũkũnyaĩĩkya bursary kwĩ masukulu ma sekondalĩ na imanyĩsyo nene ala me kĩlĩonĩ mbunge kya Kitui kya Ĩtheo, vala amanyĩw'a mbee wa 8500 matetheka na bursary ila nĩ sya kĩmanza kya silingi mbee wa milioni 22 kuma kĩnandũnĩ kya CDF. Aineena ĩtina wa kũnengane kyeki kya ilovia ii kwĩ alimũ na ongamĩi ma masukulu aa ma sekondalĩ na imanyĩsyo nene, mũyumbe ũũ nĩwamathuthya asyai kũĩkĩĩthya kana nĩmeekĩa kĩthito kya kũĩvĩa syana syoo fees no kana kwinenge ĩvuso ĩanĩu ya kũsoma. Twanengane mbesa vaa Mũtomo, mbesa sya Mũtomo na Ĩkotha sub county, nĩtwanengane milioni 22 sya bursary, na bursary ii ithi katika sukulu sitũ syĩ kĩvathũkany'o, secondary schools ila syĩ kũu kwitũ na ingĩ syĩ nza wa Kitui South, na colleges na universities, na nenda kũtũngĩa mũvea asyai ala methĩĩtwe makĩĩvĩa syana syoo fees, na ngĩmea kana kĩla mũsyai no ose responsibility kana ose ũndũ wa kana kake ta wake, nĩ kana ĩvinda ĩla CDF yakũnenganie mbesa o nini, naku ũkĩĩva isu ingĩ. Kũu nendaa kũma encourage, na ngĩmea kana nĩsĩ kwĩna mathĩna kũya mũsyĩ, lakini namakũlya nĩ kana wĩthĩe nĩmethĩa syana syoo fees. O kavindanĩ kau, Kaki nĩwamakũlya alimũ ma masukulu ma sekondalĩ metĩkĩlye syana kwĩkala masukulu mate kwĩkũana vandũ va ũu maũmĩanĩsye na asyai. Na alimũ maitũ, na namea kana CDF nĩyanengane mbesa syoo, na katĩ wa mbesa isu, almost milioni 15 ithi katika secondary school sitũ. Na namakũlya matũekee syana syĩkale sukulu, nũndũ ĩthĩa wĩ ũseo, bursary ĩtwawa wiki ũũ, na wĩmina wiki ilĩ ũkyona syana syusĩte katĩ wa town syĩnũkĩte. Na nĩtwakwatĩanĩa na alimũ kana nĩmakwĩka kĩla matonyea, ĩndĩ namo makĩka ũu, we naku mũsyai, manya kana nĩwatwaie mwana waku sukulu, nĩ kana wĩthĩe nĩwĩsĩ kana mwana waku nĩwĩsaa, nũthambaa, nĩwĩkaa syĩndũ syĩ kĩvathũkany'o. Na alimũ namakũlya, nũndũ vo mbesa tũnengawa nĩ silikalĩ, kĩla silikalĩ ĩnengane o kĩndũ kwa kĩla kana. Namakũlya meke ii syana syĩkale sukulu, nũndũ vai maana makwetewe mbesa full sya tamu mũima wa kana, na kana ku pengine kenasoma ona nusu tamu, na pengine kenasoma wiki ilĩ. Na nĩtwakwatĩanĩa namo kana nĩmakwĩkalya syana sukulu. Ovisi witũ wa DCC nĩwetĩkĩlana naitũ kana nĩmonena na alimũ mekalye syana sukulu. Na ovisi wa kĩsomo. Ndilivota vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Nĩ mũvea Onesmus Kyalo, mwene mũsyaĩĩsya twamba ũsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, nĩtũũsyokethya na maũvoo kauta. Twĩthĩane. Mũsyaĩĩsya witũ wa Mũtongoi TV, ngũthokye nthĩnĩ wa kĩlungu kya ũsili. Nĩ kũthi kotinĩ weethaa kwĩ thĩna mũno. Waĩ waĩle ũtũmĩa wakili nĩ kenda wĩthĩe nĩwavika kotinĩ. Lakini ũmũnthĩ, ona mwene nthĩ wa kawaida nũtonya kũkĩla na aketwaa kotinĩ. Rights sya mawĩthyũlũlũko, environmental rights. Rights ii nĩ ta syĩva? Nĩ rights mbingĩ. Kĩndũ kĩla kyonthe kĩkwĩthyũlũlũkĩte kya nthĩ nĩ kĩndũ kĩseo, na kĩ katika ila standard syĩtĩkĩlanĩte katika kĩndunia. Katiba ka 2010, 2011, nako kailyĩ ata wasianĩsya na kala ka vu mbeenĩ? Ĩla nthĩ ya Kenya yoosie ũsumbĩ, yoosie ũsumbĩ na katiba kaendete kakaneenanĩw'a kũũya Ũingereza. Serikali nĩ nthũku, serikali atĩa? Serikali ndĩkũtũvinyĩĩa. Ndĩkũtũvinyĩĩa. Nĩyo katiba, mwĩao wa katiba waĩtye kana serikali nĩwe nakwa. Nithyĩ tũseũvĩtye silikalĩ. Nithyĩ tũseũvĩtye silikalĩ. Na ala me ũtongoinĩ we silikalĩ, nithyĩ tũsakũĩte. Nithyĩ tũsakũĩte. Mũndũ mwene nthĩ wa vaa ya nthĩ no aete mjadala akasya kana mwĩao ũũ, yani ithyĩ taseũvisye. Mũvĩa wa mbunge nĩmo maseũvasya mĩao. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya ũima waku. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na ndawa syĩkĩwe ũkunĩkĩli wa kĩ-science kũĩkĩĩthya nĩ sya ũvosya na syĩ na ũthũ mwĩĩnĩ waku. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, kwalw'a nĩ malenyu na arthritis, kũlea kũsyaa, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ na maũũ angĩ. Nĩtũthokaa kwaku kĩla kyumwa. Wa kwambĩlĩlya twĩthĩawa Masakũ, Kibwezi, Makĩndũ na Kabati. Wa kelĩ twĩthĩawa Mombasa, Kathonzweni, Nunguni na Zombe. Wa katatũ twĩthĩawa Matuu, Mwingi na Matiliku. Wa kana twĩthĩawa Kitui, Emali, Seikuru na Ikanga. Wa katano twĩthĩawa Wote, Kasikeu, Tala na Voi. Wa thanthatũ twĩthĩawa Ilovi, Mũlolongo, Kambu, Mũtomo na Kyuso. Tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0711 222 333 kana 0780 70 99 00. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩtwasyokethya minista wa ngwatanĩo ya Africa wumĩlonĩ wa sua maũndũnĩ ma maendeeo na malembeta ala momũ Rebecca Miano nũkwatanie na minista wa kĩsomo Ezekiel Machogu kũtembea kauntinĩ sya Wajir na Marsabit kũsisya ũndũ mũnyao ũkũnĩte isio ii. Aa metembeete na mangavana ma isio isu ilĩ vala maũngamĩie kwambĩĩa kwa ĩseso yĩngĩ ya kumya ũtethyo wa lĩu kwa ala makũnĩkĩte nĩ mũnyao. Machogu anakaribia katika shule ya msingi ya ICF. Wizara yangu inashughulia mambo ya ukame na kuangalia kwamba wale wameathirika wamesaidika, na ndio leo tumeleta chakula. Tumeanzisha mradi wa kuleta chakula, pia maji itaendelea kuletwa na zile water bowsers, ili kila mwananchi aweze kupata chakula na aweze kupata maji. Na serikali imeamua kwamba hakuna maisha hata moja itapotea kwa sababu ya njaa. Ile mashule yote nawahakikishia wa Excellency, kwa sababu mimi lazima nichunge kazi yangu. Rais ametoa bilioni 2.7 ambaye ni ya kushughulikia kuhakikisha ya kwamba iko chakula kwa mashule. Nimeenda shule moja yenu hapa, nimepata iko chakula ya kutosha, hata iko magunia 100, ikiisha tena tutaleta ingine. Mheshimiwa Naomi, usiwe na wasiwasi kwa sababu ile chakula ingine iko njiani kwa sehemu ambayo haijafika, na wiki hii tutahakikisha na ofisa wangu wa NACONEK, Mohamed Yusuf iko hapa. Wewe Mohamed, sasa wewe isipofika wewe ndio utapigwa kiboko kama sijapigwa. Huyu atahakikisha kwamba pahali ambaye chakula haijafika, chakula imefika. Tumeelewana? Yeye, serikali yake haijawatupa. Iko na nyinyi. Ndio maana leo ametuma mawaziri mangapi? Wawili, na PS na timu yake yote ije isimame na nyinyi, iwaonyeshe kwamba serikali bado inashughulika na mambo yenu. Hali wa sasa ni mbaya mno. Idadi ya watu wetu kama wote, kwa sababu tunategemea wanyama na mifugo hiyo yote imekwisha. The situation is real bad and we need you to bear this in mind kindly. The amount of food that the national government has been giving us, and we appreciate, and we have a lot of partners also who are supporting us. But But because the situation is getting out of hand, our kind appeal is that we enhance the ration that we are getting so that we cover more households, so that our people will not suffer. Nzama ya kũsakũa makomishona ma IEBC ĩtina wa kwĩthwa kĩthitũ kotinĩ wa Supreme yu nĩsakũie Makanda ta we mwene kĩvĩla wayo na Charity Kisotu ta mũnini wa mwene kĩvĩla. Nzama ĩĩ yasya kana nĩkwambĩa kũtangaasa myanya ya makomishona aa ma IEBC ala mavikie mausũsye. Yasya kana nĩkũĩkĩĩthya nĩyakũna wĩa mũseo yĩkũlya Akenya mamĩvoye. Na kamati ambayo rais aliteua siku 7 zilizopita kupitia gazeti rasmi ya serikali. Sisi tunawakilisha vikundi tofauti tofauti vinavyohitajika katika ile sheria ya IEBC. Na basi tuko hapa saba ambao tumechaguliwa na kuapishwa juma lililopita. Nimesema kwamba sisi kazi yetu ni kuwaalika wale ambao wangependa kuwa kamishna wa IEBC kutuma maombi yao. Basi wakishatuma maombi yao, sisi tutafanya interviews, tukaweze kukutana na wale ambao tutakuwa tumeshortlist, tufanye interviews. Tukishamaliza kufanya interview, tutapeana majina kwa yule ambaye anayeteua. Hayo majina tutapendekeza kwa rais ambaye atateua, na wale ambao watakuwa wameteua wataenda kwenye bunge wakaweze kukubalika na wakaweze kuwa makamishna wa IEBC. Basi hiyo ndiyo kazi yetu, na nikasema kwamba sisi tumejitoa kwamba tutafanya kazi kulingana na kiapo cha ofisi ambacho tulichukua Alhamisi iliyopita. Tutafanya kazi ambayo inapendeza Wakenya na ambayo inapendeza Mungu, kwamba sisi tutafanya hii kazi tukijua kwamba IEBC ndiyo kamati, kamishna kubwa ambayo inasaidia sisi tukawe na demokrasia iliyo nawiri na iliyo thabiti. Kwa hivyo tutafanya hii kazi tukitilia maanani kwamba wale makamishna wanaoketi katika IEBC ni watu, na ni wanaume na wanawake ambao walio na tabia iliyo njema, wale walio na uwezo wa kutenda ile kazi kwa ujasiri na kwa kujitoa, hata ikiwa kama ni maisha yao watajitoa, basi watakuwa wameamua kwamba wanataka kufanya hivyo ili tukaweze kuwa na demokrasia inayonawiri kama nchi hii. Nikamalizia kwa kusema kwamba basi Wakenya na watuombee, kwa sababu hii kazi ni kazi ngumu, tumejitoa kuifanya, lakini tutategemea kwamba watatuombea na kwamba wale watu ambao wako kule nje ambao wangependa kufanya kazi hii, ambao wangependa kuhudumia Kenya kama kamishna wa IEBC, tafadhali wakaweze kutuma maombi yao, nasi tutachunguza hayo maombi na kukutana nao. Asante.